Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Gloria Señor, aleluya. Oh Santo Dios, kaypim kachkan Chuya Espíritu. Mañakuy wawqi pani, ñawpaqman rinanchikpaq. Oh Santo Dios, aleluya. Usa makimi sura masay. Oh Santo Dios, aleluya. Kaykamay wawqi pani, ñawpaqman hermanonchik apawasun. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Alabay pani yupaychay, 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 yupaychay. Aleluya, rimapayaway kay tutani, aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Adoray pani, adora yupaychay. Chuya Espíritu a mi vida y magni, gloria Señor muy sunquypi Padre. Aleluya. Aleluya. Chuya Espíritu a mi vida y a mi vida y Yaykumuy a mi vida y Aleluya. Aleluya. Taytay kayqaya sunquy kayqaya vida y kayqaya. Kayqaya Señor. Aleluya. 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 Gloria, gloria, gloria. Aleluya. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki, ñan purisqayta. Yachanki pensamientoyta riqsinki ñan purisqayta Ayllaykimanta maymanta risaq Ayllaykimanta maymanta risaq Urqu puntanman qispiruptinpas chaypim kachkanki qawawachkanki lamar quchaman uraykuptinpas chaypim kachkanki qawawachkanki chaypim kachkanki rikuwachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman sumaq chuya kallpanchakuyta. Almaymi yakunayasqa munani qanmanta kayta Espirituymi qayakamusunki yanapa. allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa, munanim qanmanta Taytay, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya, gracias Señor, gracias. Aleluya, aleluya, aleluya. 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 Santo. Gracias Señor, gracias. Kay tuta rimapayaykuwayku Taytay. Sirvaykipa vidanta usay Padre, aleluya. Rimapayayku sunquyman Padre. Aleluya. Gloria a nombre de Jesucristo. Aleluya. Pim kawsan panay wawqi. Cristonchikmi kawsan. Amén. Kaykama ñuqapaqa hatun bendición kay servicio dirigiy wawqipanaykuna. Kananñataqya ñuqa saqiykusqaykichik michiqninchik Esther Castillo. Diospa kaqninwan kay tarde wawqipanaykuna. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Aleluya. Dios. Amén. Amén, hermano Rubén. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik, llapaykichikta, ñañallaykuna, turillaykuna. Amén. Aleluya. Espiritunchikmi hayakunchik Tayta Diosta, hayakun espiritunchik. Amén. Pero kaypim pay kachkan. Paymi kaypi kachkan ñuqanchikwan. Manam pay saqiwachwanchu. Payqa kuyawanchiki ñañallay Fidela. Amén. Pay munan fiel kananchikta. Fiel, fiel, aleluya. Pikunam fiel? Kuyaqkunaya. Imaynam qam fiel kanki warmiykiman, aw? Huk tuta manachu mana warmiykiwan puñuspaqa atiwaqchu? Puñunayki sapa tuta. Wasiykiman rinayki sapa tuta. Kuyaspa, chaymi fiel kay. Esposaykipas mana atinmanchu qam separakunaykita. Chayna Diosninchik wasinman hamunchik fiel kaspa. Tayta Dios kuyaspa. Gloria a Dios, aleluya. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gloria al Señor. Napaykusunchik, aleluya, ñuqanchikpas llapallan kay suyu pacha, aleluya, runa simi rimaqkuna qatiwasqanchikkunata. Amén. Aleluya, Tayta Dios saminchachun. Tayta Dios saminchachun llapallan quechua parlaqkunata. Tayta Dios saminchachun, aleluya, kay Huancavelica llaqtata, Ayacucho llaqtata, saminchachun Cusco, Huancavelica, aleluya, Purímac, tukuy Perú llaqta, may chayasqanchikman, Tayta Dios saminchachun, ñañaykuna. Tayta Dios saminchachun runa masinchikta, Tayta Dios salvachun, ñañaykuna, llapallan runa simi rimaqkunata. Gracias tan junchikunan, amén. Aleluya, kaypi kachkan quechua rimaqkuna, redes sociales ukumanta paykunapas con imanam chay conectakamun, ¿no? Conectakamunku qawanankupaq. Aleluya. Chaypim kachkan ñañanchik Dominga Chino, Tayta Dios saminchasinki ñañallay Dominga Chino, Arequipa lawmanta. Hinaspapas hermana Vanessa Portilla, Japón lawmanta. Gloria a Dios, Tayta Dios saminchachun, chaskikusun, amén. Francisco Pillaca, Tayta Dios saminchachun, Jenny Vilar, Claudio Chayna, Iván, aleluya, Campo Verde, Daniel Cruz, aleluya, hermanonchik Daniel Villa El Salvador Manta, Margarita Rojas, Edmundo Conishya, Vicente Areche, Liberio Ari, Mariela Colaca, Paykuna siempre ñuqanchikwan ñañaykuna. Olga Palomino, Jacob Emanuel, Edelisa Palomino, Tayta Dios saminchachun. Llapaykichikta runa simi rimaqkunata. Amén. Gloria al Señor. Aleluya, sumaqtam takirunchik Tayta Diosninchikman. Suma sumaqta ñuqanchik yupaychaykunchik Tayta Diosta. Kunanñataqmi qillqanta uyarikusun. Amén. Kunanmi ñuqanchik hawasun wiñay wañuymanta. Condenación eterna. Chaymanta hawasun. Haykam yachayta munankichik chay wiñay wañuymanta. Gloria a Dios. Aleluya. Kichaykuychik Apocalipsis libropi. Apocalipsis libro, ñañallaykuna, turallaykuna, capítulo 20. Ñawinchaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Uyarikuy, llapallaykichik uyarikuy Diosninchikpa qillqanta. Gloria kachun Tayta Diosman. Payman kachun gloria, Tayta Diosman kachun alabanza. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria al Señor. Llapaykichik ñachu Apocalipsis capítulo 20. Aleluya. 11 manta hasta 15 kama. Amén. 11, 15 kama. Ñawinchaykusun kunanmi Tayta Dios rimapayawasun llapanchikta. Kunanmi Tayta Dios, aleluya. Aleluya, yachachiwasun chiqapuni imayna kaykuna pasakunanmanta. Amén. Haykam listollaña. Amén. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Chaynataqmi rikurqani hatu-hatun yuraq tronotapas. Rikurqanitaqmi chaypi tiyaytapas. Paypa ñawpaqninmantam hanaq pachawan kay pacha chinkarurqa. Hinaptinmi paykunapa kananpaq mana maypas karqachu. Chaymantam rikurqani hatunpas taksapas ñawpaq wañuqkunatapas. Paykunaqa Diospa qayllanpim siyachkarqaku. Hinaptinmi librokuna kichasqa karqa. Wiñay kawsay libropas kichasqataqmi karqa. Hinaptinmi chay libropi qillqasqanman hina imam ruwasqankuman imam wañusqankuna juzgasqa karqaku. Lamar quchapas chaypi kaq wañusqankunatam qumurqa. Qumurqataqmi wañuypas chaynataq Hadespas chaypi wañusqakunata, chaymi sapakama juzgasqa karqaku imam ruwasqankuman hina. Wañuypas chaynataq wañusqakunapa kasqanpas azufriyuq rupachkaq quchamanmi wischusqa karqaku. Kayqa iskay kaq wañuymi. Kawsay libropi sutinku mana qillqasqa kaqkunapas chay rupachkaq quchamanmi wischusqa karqaku. Taytay, qanman kachun gloria. Yachachiwayku, taytallay, papallay. Aleluya, aleluya, aleluya. Yanapawayku, Diosllay. Yanapawayku, taytallay. Riqsichiwayku voluntadniykita, qillqaykita. Umaykuman churay qillqaykita, taytallay. Aleluya, aleluya. Aleluya. Yupaychay Tayta Diosta chaypi yupaychay. Paymi kawsan. Paymi kawsan. Hatunmi Diosninchik, llakipayakuqmi Diosninchik. Gracias, Taytay. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Tayta Diosninchikman kachun gloria. Tayta Diosninchikman kachun alabanza. Amén. Haykam uyarikuchkankichik. Uyarikunaykichikmi ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Kaypim nichkan, gloria al Señor. Aleluya, karqa Juan sutiyuq, apóstol Juan. Amén. Juan qillqachkan kay Diosninchikpa nisqanta, imakuna sucedenanmanta. Chiqapkunam kaykuna pasamunqa. Chiqapkunam ñañaykuna, turaykuna, runakuna wañusqa kanqa. Kay lamar huchamanmi wischusqa kanqaku. Chay lamar rupachkaq huchamanmi. Infierno sutin rupachkaq wasi, rupachkaq hucha. Chaymanqa manam chayayta atinqachu Tayta Dios kuyaqkuna. Chaymanqa manam chayayta atinqachu Tayta Diosninchik hatikuqkuna, chuya puriqkuna. Pikunataq kayman yaykunqa, ñañallaykuna, turallaykuna, kay qillqata mana kuyaqkuna, Tayta Diosta chiqniqkuna, Tayta Diospa contranpi hatariqkuna, mana ñuqanchik Tayta Diospa contranpi hatarichwanchu. Imaynataq ñuqanchik hatarichwan? Ñuqanchikqa Tayta Diospa qayllanpi kanchik uru hina. Uchukchallam kanchik, llumpay taksachalla. Qamkuna riqsinkichikchu sisi uruta? Chay sisi uru hinam ñuqanchik kanchik taksachalla. Amén. Aleluya. Tayta Diosninchiktaqmi llumpa llumpay hatu hatun. Imaynam chay sisi uru taksachalla runa kanchik hatun. Munaspaqa hawachwan, sipiruchwan, saruruchwan, imapas facilchalla. Pero Tayta Diosmi unanchawanchik ñuqanchikta. Hinaspam salvaykuwanchik, hinaspa churawanchik, paypa sacerdoten kananchikpaq, paypa llaqtan kananchikpaq. Aleluya. Kuyawaspanchik. Gloria a Dios. Pero chaymi ñuqanchik ñañaykuna, turaykuna yachananchik nueva criatura kasqanchikta. Haykam kankichik nueva criatura? Nueva, musuq qhari, musuq warmi, nueva criatura. Amén. Kanmi iskay clase runa. Uyariychik chay iskay claseta. Huk clasem Adán y Evapa huchallapi puriq runa. Adán y Evapa kastan. Adán y Evapa imayna imaynam kawsarqa Adán y Eva huchan karqa vidanpi. Amén. Chaymi Diosninchik hurqa Cristota chay millay huchamanta Tayta Dios librawananchikpaq. Huk clase runañataqmi Cristonchikta chaskikuspanku pay hina puriqkuna, Tayta Diosta kasukuspa llampu sunqu puriqkuna, kuyakuyniyuq puriqkuna. Amén. Chaymi ñuqanchik purinanchik kuyakuyniyuq llampu sunqu, yachananchik hatun obra Tayta Dios ruwasqanta. Tayta Dios rantiwasqanchikta, Tayta Dios musuq kawsayman apawasqanchikta. Ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa llaqtanmi, Tayta Diospa mirayninmi. Imaymanta pacha Cristonchikta chaskikusqanchikmanta pacha, huchata saqisqanchikmanta pacha. Manam kaypiqa ñuqam kani, aleluya, religioso niychu. Llapallan runakunam religioso. Llapallanmi churanku, amén, ñuqa munani, aleluya, kay mamachayta, kaypi iñini, rumipi iñini, vacapi iñini, kaspipi iñini, yesupi imapipas iñini. Aleluya, paykuna iñinku chaypi. Pero mana ñuqanchikqa chay rumipichu ni kaspipichu, ñuqanchikqa quripichu, qillqa imapipas ñuqanchik mana iñinchikchu. Amén. Sino ñuqanchik iñinchik kawsaq Diospi. Ñuqanchik iñinchik hatun Diospi. Aleluya, ñuqanchik iñinchik kay qillqapi. Kay qillqapi iñinchik, kay qillqam apawanchik wiñay kawsayman. Allin yachayman. Mana kay qillqata yachaspanchik manam imatapas yachayta atichwanchu. Chaymi ñuqanchik, gloria a Dios, liyinanchik Bibliata. Ñuqanchikmi yachanchik chiqapuni juicio final kasqanta. Imaynam kay último, aleluya, kay apóstol Pablo rikuykurqa, aleluya, imakuna pasakunanta. Paysi rikusqa imaynam kay pachamanta, aleluya, rikurqa primero hatun yuraq tronota. Imataq hatun yuraq trono? Trono blanco nin castellanopi. Amén. Aleluya. Trono blanco. Chaypi tiyachkarqaku. Chaypis ña kasqa resurrección de muertos. Uchukchakuna taksakuna. Amén. Aleluya. Hamusqaku. Tayta Diospa qayllanman. Wiña wiñay 1000, 2000, 3000 runakuna wañusqanmanta hatarimunqaku. Lamar huchapi, amén, capaz ahogarukura, hinaspa manaña ayllunpas tarirqachu, chay lamar huchapas wischumunqas chay almata. Amén. Kay sepulturakunamantapas urqusqa kanqa. Hinaspansi paykunapaq mana kanqachu mayman churananpaq. Paykunaqa juzgasqa kaspa manaña karqañachu paykunapa, aleluya, oportunidad. Porque paykunata Tayta Dios kuyapayarqa, Tayta Dios willarqa voluntadninta, mana kasukuyta munarqachu. Huk oportunidadta qurqa, hukta, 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 pero paykunaqa mana munarqakuchu. Amén. Hinaspapas chaypipas quizás chay kay trono blanco kay juiciopi capaz chay runakuna kutipakunqa. Capaz chay runakuna ninqa mamunaykichu nispa. Manan kuyaykichu nin. Capaz ninqaku Satanastan kuyani nispa. Mana yachanchikchu. Tayta Dios hatun kuyakuyniyuqmi. Tayta Diosqa hatun llakipayakuqmi. Pero runakunam llumpay chiqnikuq runakuna Satanás ukumpi kaptin. Chay chayna runakunas. Aleluya Tayta Dios. Aleluya. Wischusqa kanqaku. Maymanmi wischusqa kanqaku? Aleluya rupachkaq huchaman. Wischusqa kanqaku. Chaykunata runakuna yachanan. Manachu qam iñiyta munanki Tayta Diospa qillqanpi. Aleluya infiernopis wakin runakuna waqanqa, katakatanqa. Taytallay, imanasqataq kaypi kachkani? Mana munanichu kaypi kayta, llakipayaykuway. Chaynaña waqaptinpas mana lluqsimunqachu. Porque watan watan, pichqa wata, chunka wata, iskay chunka, pichqa chunka, suqta, hasta pachak wata. Gloria al Señor, aleluya. Tayta Diosmanta paykuna uyarirqaku. Tayta Diosmanta paykuna uyarirqaku. Gloria a Dios, aleluya. Pero mana munarqakuchu. Mana kasukuyta munarqakuchu. Aleluya. Chaymi ñuqanchik mana burlakuchwanchu Tayta Diosmanta. Tayta Dios manam burlakuchwanchu paymanta. Manam ñuqanchik, aleluya, ñuqa, aleluya, manam nichwanchu richkani temploman. Temploman risqayraykum salvakusaq, mana. Kaymanqa salvakusun, arí temploman hamunanchik, pero Tayta Diostan kuyananchik, Tayta Diostan kasukunanchik, manam Tayta Diosta kutipakunanchikchu. Chaymi chay uku rupaq wasipi wakinkunañataq kaynata rimanqaku. Imanasqan kaypi kaniku? Lisurakunata imataraq ukupi rimanqaku. Imaynam kay pachapi karqaku, chaynalla karqaku. Pero chay waqaqkunam tibiokuna, Tayta Dios mana kasukuqkuna, mal testimonio quqkuna. Huk punchaw kachkan, allin kawsachkan, huk punchawñataq aychapi, mundupi. Ñuqanchik esforzakunanchik ñañaykuna, gloria a Dios, Tayta Diospa wasinpi kawsayta, paypa makinpi kawsayta. Gloria kachun Diosninchik. Paykuna wischusqa kanqa. Imaynataq chay punchawsi huk libro kichasqa kanqa. Hinaspansi sutinkuta hayanqa. Sutinkuta hayanqa. Mana karqachu sutin. Chaymanta juzgasqa kanqaku. Imam, aleluya, vidanku kasqanmanta. Hinaspas huk librota tarirurqaku chay millay ruwasqankuta. Uyarichik, kunan tecnología, amén. Amén. Ñuqanchik kaypi rimachkanchik, grabawaspanchik huk lawpi uyarinmanku. Amén. Chaynam Tayta Dios filmadurankuna kan. Grabachkasunki wasiykipi ima ruwasqaykita. Grabachkasunki imayna kawsasqaykita. Grabachkasunki imayna imatam kunan punchaw ruwasqaykita. Qillqasqa kachkan, qillqasqa qawachisunaykipaq. Qawachisunki Tayta Dios hinaspa nisunki, wawallay hamuy kayman. Hamurunmi juicio qampaq. Juicio final. Kaymanta ñapas tukupanqa ninqa Tayta Dios. Qaway vidaykita. Qaway qam. Kaynam kanki qam. Diezmoykita mana hurqankichu. Obray karqa hatun necesidadwan mana diezmoykita hurqankichu. Yanapayta mana munarankichu. Hinaspapas mana kuyawarqankichu. Munasqaykita ruwarqanki. Vidaykiqa manam qam kasukuyniyki karqachu. Pero taytay, wasiykiman rirani. Pero wasiyman rirqanki, pero manam yupaychawarqankichu sunqumanta. Mana maskarankichu chu espirituyta. Ale, pero negocioman, qullqi maskayman, kayman, wakman qam rirqanki. Manam chaynatachu ruwarqani. Kay haya kay vidayki. Chay qillqasqa nisqanmi película hina. Película hina qam rikunki vidaykita. Ima ruwasqaykita. Chay tusuykunapi purisqaykita, layqakunapi purisqaykita. Chaymi qam tusur qam purirqanki tusuykunapi, huchaykimanta wanakuy, kawsakuchkaspallaraq. Qam mana allintachu purirqanki, templopipas puñuyllaña puñurqanki, puñukuq chayamurqanki, huchaykimanta wanakuy. Kunanllapunim achka puñuchkanku. Uyarichkanku, Satanás niyku, ama uyarichu chayta, ama uyarichu. Kaymi ñuqanchikta yachachiwanchik Tayta Dios chiqap kasqanta. Chaymi ñuqanchik consagrakunanchik. Tayta Diospa qillqanqa claro y claruchan. Gloria al Señor, aleluya. Chaysi paykuna wikchusqa karqaku. Mana kasqachu sutin. Kansi huk huk libro. Tayta Dios wawankunapa libron. Chaypi sutinchik kachkan, sabes imaynam kachkan sutinchik? Quri, quri, quriwan, quriwan qillqasqa. Letras de oro. Sutiyki chipikyarichkan. Aleluya. Fiel kaptiyki, Tayta Diosta kuyaptiyki, payta qatikuptiyki, esfuerzota ruwaptiyki, huchaykimanta wanakuptiyki, manam qam rinkichu condenación eternaman, mana. Salvakunkin qam. Tayta Dios kuyasqaykirayku, karu karumanta chayamusqaykirayku, esfuerzota ruwasqaykirayku, chaymi qam fiel kanayki, uyarikuchkanki fiel kanaykipaq. Pero pikunam kanqa kay wikchusqa kanqa kay rupachkaq huchaman mana Tayta Diospa qillqan uyariy munaqkuna. Kachkan ayllunchikkuna wakinkuna ma uyariyta munanchu. Manam munankuchu iglesiaman chayamuyta. Manam Cristota yupaychayta munankuchu. Yupaychanta yupaychayta munanku mamachata, taytachanta. Ñawinwan qhawasqanta. Pero paykuna mana qhawayta atinchu espiritupi. Paykunaqa wichqasqa ñawin kachkan. Aleluya, mana huchanmanta wanakusqanrayku. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Mateo 25. Gloria al Señor, aleluya. Imakunam pasakunqa, imaynataq kay juzgasqa kanqa. Aleluya. Kaypi nin, aleluya. Mateo 18 o Mateo 25, verso 41. Kaypis kanqa, akllanqa Tayta Dios. Akllanqa. Verso 40 nin hinaptinmi reyñataq, Cristoñataq ninqa. Chiqaptapunim nikichik, pipas kay wayqiykunaman taksan kaqllapaqpas ruwasqaykichikqa ñuqapaqmi ruwarqankichik. Amén. Imatapas ruwanchik, Tayta Diospaqmi ruwanchik. Sillata limpianki, wasinta pichanki, aleluya, pintanki templonta, utaq mañakunki, ayunakunki, aleluya, paypaqmi ruwanki. Chaysi pay, chay juiciopi, gloria aleluya nin kaypi, ichuqninpi kaqkunañataqmi ninqa, llapa ñakasqakuna ñuqamanta anchuychik. Kanchu runakuna ñakasqa, kanmi runakuna ñakasqa. Ñakasqa. Mana Tayta Diosta chaskisqanrayku, Tayta Diosta chiqnisqanrayku, iglesian chiqnisqanrayku, runakuna kanmi, wak evangelistakuna, wakna, kayna, rimachkanku contranpi. Ama chaynaychu, hatun hucham chay. Tayta Diospa iglesiaqa ñawi rurunmi. Mana payqa nanachikunmi. Nanachikunmi ñañaykuna. Iglesianmanta rimaptinchik nanachikunmi. Chaymi mana ñuqanchik rimananchikchu ni qampas rimanaykichu. Chaynakunas ñakasqa kaqkuna Tayta Dios ninqa anchuriychik. Diablopaqwan angelninkunapas alistasqa wiña wiñaypaq rawrachkaq ninaman. Satanaspaqmi karqa chay rawrasqa nina. Manam runapaqchu, Satanaspaqmi karqa. Mana allin ruwaqkunapaqmi. Pero allin ruwaqkunapaqqa mana. Chaypaqmi kay predicación huchapi kaspayki wanakunaykipaq. Kachkanraq lugar qampaq, kachkanraq tiempo qampaq, pero manam paqarinchu. Kunanmi wanakunayki, kunanpunim wanakunayki. Mana allin kaspaqa kunanmi wanakunayki. Tayta Diosta, aleluya, qillqanta uyarispan qam ninayki, Taytay, kunanmi wanakusaq. Kunanmi mana qipaman ñuqa chayayta munanichu. Amén. Chaymi, aleluya, gloria al Señor. Allin ruwaqkunapaqsi Tayta Dios nirqa, verso 37, qamkunam kanki alli, alli wawaykuna nirqa. Mateo 25, verso 37. Hinaptinmi allin ruwaqkuna ninqaku, Señor, porque nirqam qamkunam karqankichik alli runakuna. Qamkunaqa yarqaymanta kaptiypas mikuykachiwarqankichik. Yarqaymanta kaptiypas quykuwarqankichik mikunaypaq. Imaytaq tayta yarqaymanta rikurayqiku? Chay ñuqapa wawayta mana mikusqata yacharqanki kasqanta, qam kachkarqa mikuyniyki manam quykurqankichu. Pero manam qamchu karqanki, ñuqam karqani. Wawaymi karqa, churiymi karqa, mikuykachirqanki. Chay kusikurqa. Amén. Yakumanta kaptiypas quykuwarqanki. Llaqtanpi puriptiypas samaykachiwarqanki. Haykataq munanki qamkuna gustasunkichik samaykachiy. Amén. Wasiyki kaptinqa uyariychik. Wasiyuqkuna. Manchay wasiyuqkuna. Haykam wasiyuqkuna kankichik? Gloria a Dios. Kachkanchu cuartochallapas visitapaq. Chayaramunqam hermano Huancavelicanmanta, Ayacuchomanta, ñuqayá samaykachisaq, kay kamayta quykusaq, hinaspayá desayununta preparaykusaq, hinaspayá almorzaykachisaq. Haykam ninkichik chayta? Gloria kachun Taytanchikman. Chaynananchikmi. Chaynananchikmi. Ñuqanchiktaqa Tayta Dios churawanchik runakuna yanapananchikpaqmi. Llapanchikta. Quizá qam niwaq, imatataq ñuqa yanapasaq kanchu. Imanasqataq ninki mana kanchu nispa. Tayta Diospa wawan kaspaqa kapusunki. Tayta Diosqa apum. Tayta Diosqa hatunmi. Tayta Diosqa saminchakuqmi. Tayta Diosqa mana miserablechu. Wakinkunam nin, kapunchu, kanchu. Huway, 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 huway. Manachu kan? Chaytaqa pinqakunayki. Cristianokuna manam chayna purinchu. Mana punin. Cristianokunaqa aswanmi huykukun. Aswanmi yanapaykukun. Aleluya. Chaykuna gustan Tayta Diosman. Chaymi, aleluya, chayna runakunata niykurqa qamkunam huykuwarqankichik. Aleluya, llakipi kaptiypas rimapayaykurqankichik, visitaykuwarqankichik. Aleluya. Chaymi qamkuna, aleluya, gloria al Señor, chayankichik ñuqapa kasqayman hanaq pachaman. Carcelpi kaptiypas qamqa watukawaranki. Gloria al Señor, aleluya. Chayna nirqa, suma sumaqta rimapayaykurqa, alliqninpi kaqta. Suma sumaqta. Pero manam payqa sayapakurqachu, mana. Kaqninta, kayman, kayman, kayman. Imata ruranki? Ay, qamta riqsiykim, kaytam, kaytam. Manam qam confisakunkichu chay tiempo. Manam confisakunkichu. Juicioman yaykunki. Ñam riqsisqaña kachkan huchayki chaypi. Chaymi Tayta Dios nisunki derecho claro y clarota. Kaynam kanki, kaynam kanki, kaynam kanki. Chaymi alliqninman rakiruspa qammi kaypi kaynarqanki, allinta ruwarqanki. Chaymi qam yaykunki kay sumaq reinoyman, sumaq llaqtapaq qam ruwasqaymi yaykunki. Pero wakintañataq ninqa, qamqa ñakasqam kachkanki. Qammi yaykunki diablopa, Satanaspa ruwasqan rawra wasiman, rawraq wasiman. Yarqaymanta kaptiypas manam qam mikuykachiwarqankichu. Pero manam kaypi pipas chayna kanchu, aw? Mikuykachinkichikmi visitata icha manachu. Icha ninkichu, amén, hamuchkañan allin willakuy. Chaypim qamkuna churanaykichik Wasiyuqkuna huk cuartota preparanaykichik, apanaykichikpaq, chaypi yanapanaykichikpaq. Haykam amén ninkichik. Gloria a Dios. Wakinkuna wasin kachkan. Haykatataq pagawanqa? Imayna haykata pagasun? Imatapas paganayki aswan qam kusikunayki. Payqa huk angelmi, hatun bendicionmi qam samachinaykiqa, allinmi. Manam diablowanchu payqa, payqa Tayta Dioswan. Pay chayamusqanrayku hamunqa bendición vidaykiman. Tayta Dios haminchasunki allin ruwasqaykiwan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Wakinkuna mana munanchu samaykachiyllatapas, mana. Imaytaq hamunqa visitakuna, chay punchaw ama risaqchu, ama ñuqata obligawanankupaq. Ari, paypachuqa wasin, manamiki, ñuqapam. Pitaq obligawanqa samachinaypaq. Chaykunaqa man Cristopachu. Wakinkunam, aleluya, ninku, ñuqam samachisaq. Bendición samachisaq. Huk hermano chayamunqa. Cristopa wawan, Diospa wawan, chaskisaq. Wasinchikpiqa chaskinanchik Tayta Diospa wawanta. Manan chaskichwanchu millay runakuna saqrawan puriqkunawan, mana. Wasiykiman chayaramuptin suwarusunkiman. Amén. Huk vez kasqa huk warmi, huk warmi, sumaq cristiana warmi, alli warmi, wawasapa warmi. Hinaptinsi, aleluya, samaykachisqa huk joventa. Pobrecitolla, pero manam pobrecitollachu. Yachanayki ima joven kasqanta. Tayta Dioswanchu, diablowanchu. Utaq kanqa Tayta Dioswan, utaq kanqa Satanaswan. Mana allinta riqsichkaspa, manam kanchu kamay, pero wawaywan puñuchun. Wawachanwan puñurachisqa. Chay tuta violarusqa qhari wawanta. Samaykachisqanrayku. Pero pimantataq Tayta Dios nichkan samachi sama llaqtanmanta, wawankunamanta. Ñuqanchik pura yanapanakunanchik. Ñuqanchik pura ñañaykuna ñawpaqman apanakunanchik. Gloria a Dios, kuyanakuspa, llakipayanakuspa. Chaymi yachananchik pin wasinchikman yaykunantapas. Cualquieraqa yaykunmanchu wasinchikman, ñañaykuna. Aleluya. Sichu hamunqa huk hermano, hermana provinciamanta, Tayta Diospa siervonkuna, paykunatam primero, aleluya, samachina. Amén. Chaykunata nirqa, yarqaymanta kaptiypas manam, aleluya, mikuykachiwarqankichikchu. Mana allin runakuna, mana allin ruwaq runakuna. Yakumanta kaptiypas manam tomaykachiwarqankichikchu. Amén. Gloria a Dios. Hayka alabankichik. Gracias, yakullatapas tomaykachiwankichik. Gloria a Jesús. Ima allinmi kay qillqam, ñañaykuna. Chaymi uyariychik quechua rimaqkuna. Pipas qamta visitasunki. Uyariychik kayta. Qam visitanki utaq qamman hamusunki. Sichu qam rinki visitaq, visitaq huk aylluman, manam riwaqchu qalay qala makiwan. Mana. Rinayki frutawan, rinayki tantawan, imallawanpas chayanayki. Amén. Apamurayki. Sichu chayaykamunqa, qamqa chaskiykunayki kusikuywan. Primeramente, yakuchata quykunayki. Chaymi educación. Wakinkunan chayaramun simillanpa chakiy chaki wasinpi, ni yakullatapas quykunchu. Yachakuy. Ma wasiykipi faltanmanchu yaku timpu, chiri yaku timpu. Chayaykamunqa visita yakuchata tomaykuy. Suyachaykusun mikuykuy, samaykukuy. Hamuy kaypi kachkan ducha. Qipa tiempo karqachu ducha, baldekunalla imaynapas bañakunanpaq. Quchakunalla, mayukunalla, wayqukunalla. Pero kunan kan ducha. Wasinchikpi kan. Ñawpaq tiempo mana karqachu ni yakullapas. Ñuqa nacirqani, aleluya, wasiypi karqa, mana karqachu yaku. Baldepi riq kani esquinakama cañowan. Chirr, Apaq kaniku. Amén. Pero kunanqa wasipi kachkan yaku, baño. Kunan ya kay cuarto qampaq. Allin cuartotan hunayki. Manam hunaykichu chay kuchumanri, allqupa kaqman, misipa kaqman, wallpakuna kuchunman, manam. Allin kamata hunayki, allin cuartoykitas mana kaptin pampapi puñumuy qam, pero chay runata allinta atiendi Tayta Diospa wawan kasqanrayku, Tayta Diospa churin kasqanrayku. Gloria a Dios, aleluya. Chaynam cristianokuna. Huk vez huk testimonio hamun. Huk hermano willawan kaynata. Visitaykuni wak hermanitaman ayllunman visitaykuni. Ñuqa nirqani, imaynaraq quykuwaman yakuchata. Yakunayaykuwachkan. Hamurqani karumanta, hinaspam yarqaymanta mana mikurqanichu ni desayunollatapas. Chayaykurqanki, chayaykurqani nin 11 de la mañana. Manachu chay wasipi quykuwan ni yakullatapas. Hinaspachu yanukusqantapas taparun. Hermano, imaytaq kutipunki nispa, apurayllaña tapupayawan. Ñuqa nini manam hermano kutipusaqchu. Pajarinñam ripusaq. Ah, pajarinñachu. Ah, ya. Chaynach kanqa. Ñuqaqa lluqsisaqmi, hermano. Adiós. Chayna kanqa, hermanokuna. Hinaptinsi tukuy punchaw chaypi pay mañakun Tayta Diosta. Kaykuna wawaykikunachu, Taytay, kay obra ruwanay kay llaqtapi. Chaymantas kutiramun. Imaynalla, hermano? Allinlla, hermanita, allinlla. Hinaspas nin, hermanoqa mana aguantanchu. Hermanita, qusanta nin, hermano, manachu qamkuna yakuta tomankichik? Arí, tomanikum, nispa nin. Arí, tomanikum yakutaqa. Imanasqa? Yakunayawachkan, manachu kan yakuyki? Ah, rantiykapusqaykiya. Amuy qullqita quway, rantiykapusqayki. Qamman chaynachu kanki, ah? Miserable, maqlla. Rantiykapusqayki. Qam obrapi ñam kanki, qullqisapa kanki. Pitaq nin qullqi obrapi kaqkuna qullqisapa kasqanta? Qullqisapa kaptinpas manachu yakullata quykuwaq? Amén. Cristianokunaqa quykunanchik yakuchata, mikuykachinanchik. Taytay karqa, mana karqachu pastor, ni evangélico, ni nada. Pero hamuq visitakuna, ñuqaykutas qarquwaq cuartomanta. Kaylaman hamuychik, visitam chay puñunqa. Qayamuy mikunanpaq, qayamuy, atiendeq. Chay bendicionkunam wawankunaman bendición chayarun. Ñuqayku manam yarqaymanta puriymankuchu mayqinniykupas. Ñuqayku kaniku yaqa 15 hina. Amén. Pero manam pipas kanchu mana mikusqa. Paykunam, amén, aleluya, hatun kapuqniyuqkuna. Taytaykurayku, mamaypas ñuqa rikurqani taksachalla kachkaspa. Taksachalla yaqa 10 watachayuq kachkaptin mamay wañurqa. Pero ñuqa rikuq kani imaynam hamuq warmikuna, mamay nispa, chayaykamuyki, imaynallam kachkanki, kaynam kachkani, waqakus imatas willakunpas, ari apakuy kayta, apakuy kayta, apakuy kayta, chayna karqa mamay. Alli warmi, taytaypas chayna karqa. Chaymi allin ñañaykuna turaykuna. Tayta Dios chaykunata ruwaptiykim qillqachkan allin ruwasqaykita. Mana qam rikunki wakcha warmita, capaz manapas riqsinchu Cristonchikta. Mana pipas predicarqachu. Chaykunata yanapananchik, mikuykachinanchik, rimapayananchik, kay alimento espiritualta qunanchik, llapanchik, Cristo sunqunchikpi kaptin. Cristo sunqunchikpi kaptin. Gloria al Señor, aleluya. Chaypis chay librokuna kichasqa kanqa. Ruwasqanchikkuna chaypi qawarinqa. Kay ñuqanchik qawanakuchkanchik. Quizás qam niwaq, kay warmiqa maqllam, kay qhari maqllam, pero chay juiciopi libropi rikurinqa imayna pay obra ruwasqanta, imayna runakuna mikuchisqanta, imayna runakuna yanapasqanta, imayna, aleluya, ayllukunatapas allinman apasqanta, consuelo qusqanta, sacrificio ruwasqanta. Amén. Gloria a Dios. Chaynam cristiano vida. Ñuqanchik kananchik cristiano. Gloria al Señor. Tayta Diospa wawan kananchik. Sutiriqsilla ñuqanchik. Aleluya. Frutunchik, rurunchik, riqsisqa kanan. Riqsisqa kanan. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Jesús. Sichu ñuqa kayman, aleluya, Huancavelicapi tiyaramuyman. O obrata ruwaq pasan, pasayman chayman. Qam wasiyman chayaramuwaq. Imaynaraq kusikuyman. Chayaykamuwanki. Kayta mikuy, parlakusun, kaypi puñuy. Chaynach kanman. Sumaq. Amén. Gloria a Dios. Mana niykimanchu imataq hamuranki, imaytaq pasanki. Mana. Hamurunkichu. Visitaykamuwanki. Gracias. Mikuchaykuy. Parlakusun imaynam kachkankichik Limapi. Kaypipas kaynam kachkaniku. Hakuchik temploman. Hakuchik visitamusun. Imaynaraq kanman. Amén. Sutiriqsilla. Tayta Diospa llaqta pura. Chaymi ñuqanchik kanchik achka achka llaqta pura, hinaspapas Tayta Dios kuyaq pura, Tayta Dios serviq pura. Tayta Dios riqsiwanchik. Ya riqsiwanchik pi kasqanchikta. Imayna Tayta Dios hatikusqanchikta, imayna runa masinchikwan kasqanchikta. Chaymi cristianismo. Manan cristianismo carguchu, ni pastor kaychu, ni sierva kaychu, mana. Cristiano kayqa kuyapayakuq kay, llakipayakuq kay, quykukuq kay, samachiq kay. Chayta munan Tayta Dios. Sutiriqsilla, gloria al nombre del Señor. Sutiriqsilla. Haykam gustasunkichik kama samaykachiy wasiykipi. ¿Cierto? Haykam gustasunkichik. Aleluya. Sumaqmi, aw? Ñuqapas gustani. Ari, esfuerzo. Tutamanta tarina, atindina. Aleluya. Apana kayman, waklawman. Aleluya. Qunqana imatapas atiendinarayku. Pero kusikunchik sunqunchikpi. Gloria a Dios. Visitaqa manam saqiykunachu. Tiyaya, ruwanayman. Mana. Atiendinayki. Gloria a Dios. Aleluya. Wakinkuna chayaran visita. Kutiramusaq. Dejaykun. Aleluya. Pasakun tukuy puncha. Kutiramun visitaq kapunñachu. Maytaq pasara, ripukunñayá. Rumi sunqu o imanam chay? Maqlla kasqaykirayku ripukun. Kay wasipiqa taytay. Porque uyariychik, ah, chiqap cristianokuna, mañakuq yachaqkuna, gente de oración, huk wasiman chayaykun, principalmente mañakun, taytay, saminchay kay wasita. Taytay, libertay. Taytay, sanuyachiy. Allinllata mañakun. Amén. Chay oración chayan Tayta Diospa was. Chayan Tayta Diospa qayllanman. Oración valen, ñañaykuna. Oración valen. Gloria a Jesús. Amén. Chaypi librokuna kichakunqa. Chaymi qam preocupakunayki. Imatam ruwachkanki? Vidaykiwan. Imaynam kanki runa masiykiwan? Chiqapchu allin testimoniota qunki? Chiqapchu ñañaykuna, turaykuna, runakuna yachan kuyakuq kasqaykita? Runakuna yachan Tayta Dios servisqaykita? Chiqapchu yachan huk warmillawan kasqaykita, wawaykikuna kuyasqaykita? Icha yachanchu iskay warmiwan, kimsa warmiwan purisqaykita? Huk warmita qawachkanki, warmiyuq kachkaspa. Hinaspapas chayaykunki. Mamita, imaynallam? Ah, allinchu kachkanki? Mana yachanchu imatapas warmiyki vidaykita. Allinmi. Qamri papay imayna. Ñuqapas. Pero imaynaya chay. Allinchu imaynaya sunqun. Sunquykiqa kanan esposallaykipaq. Sunquyki kanan esposollaykipaq. Chaykunatapas Tayta Dios qillqanmi. Chaymi qarikunata nin, qarikuna kuyaychik warmillaykichikta. Sapallanta. Warmikuna, respetaychik qusaykichikta. Hukllañam kankichik, manam iskaychu kankichik, hukllaña. Hayk'am gustasunkichik chay qillqa? Amén. Hukllam kanki. Wakin huchasapa runakunaqa am ñuqa munanichu huklla kayta, munani kimsa kayta, tawa kayta. Rimanku, contradicinku. Wakin nin, ni munanichu ni warmita ni qharita. Ñuqa munani warmi purawan kayta o qhari purawan kayta. Poder la sangre. Chaynam kachkan mundo ñañaykuna, turaykuna. Amén. Chaypi yachankichik imaynam kanqa chay. Imaynam kanqa chay. Amén. Aleluya, condenación eterna. Wiñaypaq wañuy. Tayta Dios apamunqa tukuy lawmanta. Dicho ukuman imantam sepulturamanta hatarinqaku juicioman. Gloria a Dios. Pinqay, wakinkuna pinqayman. Wakinkuna imaynaya, pero juicio kanqa. Ichuqman, alliqman apanqa obran ruwasqanman hina. Hawayku kanqa balanza. Churaykusunki balanzaman. Si balanza kaynanqa, huchayki llumpay hatun, kaylawman. Si balanza kan igual challa, kaylawman. Pesa balanza con justicia. Amén. Imaynam kachkan qam, allinchu kachkanki. Balanzapi qam, huchayki churaykukuy. Imaynataq kachkani ñuqa. Gloria a Dios, aleluya. Imatataq qillqasqa kachkan. Aleluya, Tayta Dios, imaynapitaq hapiwachkan ñuqata. Imaynataq qillqachkan, qam piensanayki siempre. Imaynataq ruwachkani. Chihami kan libroyki qampa. Chaymi hamunqa juicio. Huk kachkan iglesiapaq. Kanqam iglesiapaq juicio. Kayqa kachkan rimachkan juicio finalmanta. Llumpay runakuna iglesia chayaramunqa chayku ñuqanchikta Tayta Dios trono blancoman apawasun, pero chaymantaqa manañam juzgawasunchu. Pero chaymanta llapachallan runata hatarichinqa tukuy lawmanta juicio finalman. Chaypi kanqa wiñay, wiñay, aleluya, infiernopi utaq wiñay hanaq pachapi. Wiña wiñaypaq. Manañam kanqañachu kay vida, kay hucha, kay saqra, manaña. Vidanchik kanqa Tayta Dioswan wiña wiñaypaq. Chaymi huchaykimanta wanakunayki. Chaymi qam Tayta Diosta, aleluya, hayakunayki. Chaymi qam huchaykimanta, huchaykita riqsiykuspayki ninayki, Tayta yanapaway, ma munaniñachu kayna puri. Taytay llakipayaykuway, niptiykiqa Tayta Dios llakipayasunki. Llakipayasunki. Juan capítulo 3, verso 18, 19 nin, Diospa churinpi iñiqa manam condenasqachu kanqa. Yacharankichikchu. Alabay Taytanchikta. Diospa churinpi iñiqa manam condenasqachu kanqa. Mana iñiqmi ichaqa Diospa sapallan churinpi mana iñisqanrayku condenasqa kanqa. Pikuna mana condenasqachu kanqa? Uyarichka tapuchkaykichik. Pikuna mana condenasqachu kanqa? Cristopi iñikuqkuna. Pikunataq condenasqa kanqa? Mana Cristopi iñiy munaqkuna. Munankuchu. No hay voluntad, no hay amor. Chaymi condenacionman yaykunqaku mana huchanmanta wanakuspaqa. Gloria al Señor. Diospa churinpi iñiqa manam condenasqachu kanqa. Mana iñiqmi ichaqa Diospa sapallan churinpi mana iñisqanrayku condenasqaña kachkanku. Condenasqaqa kachkanku kay pachaman akchiy hamuchkaptinpas Tukuy mana allinkunata ruwaspanku tutayaytaraq kuyasqankurayku. Ñam chayaramunña akchi ñañaykuna turaykuna. Ñam chayaramunña akchi. Pitaq akchi? Cristo akchi. Aleluya. Pitaq akchi? Iglesiam akchi. Kay akchi kachkan, kay akchi purichkanchik, kay akchi testificachkanchik, kay akchita willakuchkanchik. Runakuna mana munanchu. Chaykunan condenasqa kanqa. Gloria a Dios. Pero haykataq libre kankichik qamkuna? Haykataq mana condenacionwan yaykusunchu? Mana ñuqanchik yaykusunchu akchiypi iñisqanchikrayku, akchiypi purisqanchikrayku, akchiypim purichkanchik. Manam condenacionwan yaykusunchu. Condenasqaqa kachkanku kay pachaman akchi hamuchkaptin tukuy mana allinkunata ruwaspanku, imata munanku paykuna? Huchapi kawsayta. Tutayaytaraq kuyasqankurayku. Imataq tutayay? Las tinieblas, el pecado, la maldad, la mentira, hucha, millay, lisura. Amén. Wakinkuna riman lisura horrible. Rimanku, rimanku. Paykuna jajaja asikunku. Millayta piensanku mampi. Huk warmiyuq, iskay warmiyuq, wawan kaypi, huk lawpi wawan. Ponen la sangre de Cristo. Aleluya. Hinaspa purinku asikusparaq. Evangeliota predicacionta uyarinku. Mana munanichu. Chaykunam condenasqa kanqa. Akchiyta uyarichkaspa, akchiypi kachkaspa o kachkaptin mana chaskisqankurayku. Gloria a Jesús. Qamkuna yacharankichikchu huk historiata. Lucas capítulo 16. Chaypi Cristunchik willachkarqa. Amén. Pimanta? Lázaro. Pobre Lázaro. Wakcha Lázaro. Apu runamanta. Chaypim Cristunchik nichkara llapallan runakuna wañunqa. Wakin condenacionpaq, wakinñataq hanaq pachapaq. Qamkunaqa manam condenación yaykunkichikchu. Qamkunaqa discipuluykunam kankichik. Qamkunaqa wawaykunam kankichik. Ñawpaqmanmi rinaykichik. Kay qillqaytam apanaykichik. Hinalla Tayta Dios nichkan chayta iglesianman ñañaykuna turaykuna. Entonces kaypi willachkan, kay Lucas capítulo 16 pi nichkan, aleluya. Gloria al Señor. Kasqa huk limosna mañakuq runa, aleluya, runam, aleluya. Iskaynin wañurusqaku. Pim limosna mañakuq karqa? Lázaro. Aleluya. Entonces iskayninsi wañurusqaku apu runapas. Huk punchawsi wañuruspanku chay apu runa ukupi kaspa nisqa. Abrahamta rikuykusqa, riqsirqaña. Achkallaña runakuna, ima religionniyuq imaynaña kaspapas, yachan Abrahammanta. Pim karqa Abraham, padre de la fe. Pim karqa Abraham ñuqanchikpa abuelunchik. Paytam Tayta Dios urqurqa llaqtan ukumanta, pagano llaqtamanta, leyninkuna yachachinanpaq, huk llaqtata miraynin payta yupaychananpaq. Entonces pay yacharqa kay apu runa yacharqa riqsirqa paymanta. Rikuykurqa Abrahamta. Hinaspa nirqa, Padre Abraham, ukumanta hayakamun, karqa huk abismo kayna. Chaypi rikuykusqa chay Lazarota. Riqsirqa, imayna riqsirqa? Lazaroqa paykuna banquetita ruwachkaptin manas quykusqachu ni platuchallatapas. Kanmi llaqtakuna, kanmi runakuna, banquetita ruwanku, kuchikunata sipinku, turukunata sipinku, mikuykunata ruwanku, kikinku pura mikunku. Quizás huk wawa kachkan, sutiriqsilla, qawachkan mikuymanta, mana quykunchu. Utaq kan huk warmi, qawachkan mikuykuyta munaspa, mana quykunchu. Huk qhari mana quykunchu. Chayna karqa kay Lázaro. Wañurun apu, paypas wañurun. Hinaptin kay apu ukumanta hayarqa. Padre Abraham, hamuchun, hamuchun, hamuchun. Lázaro, apaykamuachun chay yakuchata, achallatapas kay qallu puntayman churaykunaypaq. Yakunayarqach, ruparqach, imach pasarqa, llaki, waqay. Hinaptinmi Abraham nirqa, manam ñuqaykuqa chayman hamuyta atiymankuchu, ni qamkunapas. Entonces chayna kaptinqa willaykamuychik aylluykunaman ama kayman chayamunanpaq. Kayqa kasqa llaki llakim. Mana munanichu aylluykuna kayman chayamunanta. Ima nirqam Padre Abraham? Kachkanmi. Aleluya, willakuqkuna, Moisespa leynin willakuqkuna, Tayta Diospa qillqan willakuqkuna. Ay, tayta, ay Abraham, taytay Abraham, aswan yari qam apachun huk runa, huk runa wañusqanmanta hatarispa willamuchun. Chiqapuni infierno kasqanta, chiqapuni cielo kasqanta willamuchun. Chaynaqa iñinqaku. Pero nirqa Abraham, sichu mana iñinqakuchu. Aleluya. Kay palabrata mana iñiqkuna wañusqanmanta hatariptinpas manam iñinqakuchu. Nispa nirqa. Imatataq yachachkanchik kay punchawpi ñañaykuna turaykuna? Chiqapmi kan wiñay kawsay. Chiqapmi hamunqa condenación, hamunqa juicio runakunaman. Chiqapmi kay palabra ñañaykuna turaykuna. Ñuqanchikqa mañakunanchik Tayta Diosta vidanchik chuyayachinanpaq. Mañakunanchik Tayta Diosta Santo Espíritu vidanchikman chayamunanpaq. Hinaspa kay palabra predicananchikpaq, testimonio qunanchikpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria al Señor, chaymi kay aleluya, kay suma suma qillqa. Profeta Ezequiel, capítulo 33, verso 11. Kay profetapas nirqa, aleluya, Tayta Diosi revelakusqa Ezequielman, hinaspa nisqa, aleluya, paykunaman, chay Israel llaqtaman, ñuqa Tayta Diospa nisqanta kaynata niy, nispa nirqa. Tayta Dios kay profeta Ezequielta. Ñuqa Tayta Diosmi sutiraykun kaynata nikichik. Mana allin ruwaq runapa wañunantaqa manam munanichu. Uyariychik. Aswanqa mana allin ruwasqanmanta wanakuspa kawsakunantam ñuqa munani. Chaynaqa Israel miraykuna mana allin kawsasqaykichikmanta wanakuspa kutirikamuwaychik. Imanasqataq huchaykichikpi wañunkichik nispa. Tayta Dios mana munanchu ñuqanchik huchanchikpi wañunanchikta. Tayta Dios mana munanchu ñuqanchik, aleluya, mana allin ruwaykunata ruwananchikta. Sichu ñuqanchik kanchik huchasapa mana allin ruwaq, imatam munachkan? Asuykamuna, payman asuykunanchikta. Asuykuptinchikqa payqa pampachawasun. Huchanchikmanta wanakuptinchikqa payqa chaskiwasun. Chaskiwasun. Haykam iñinkichik? Chaskiwasunmi ñañaykuna. Manam pay munanchu. Imanasqataq huchaykichikpi wañuyta munankichik? Chay llaqtam ñañaykuna riqsirqa Tayta Diosta. Imayna paña makinwan pay paykuna urqusqa karqa, saminchasqa karqa, qampas yachankim. Imayna paña makinwan Tayta Dios huchamanta urqusurqanki, wañuymanta urqusurqanki. Paña makinwan, paña makinwan qamta mikuchisurqanki. Imaynam pay, aleluya, kawsayta qusurqanki, kuyakuyta qusurqanki. Manam pay munanchu huchapi wañunaykita. Chaynaña runakuna, millay runakuna chiqnichkaptinpas, hinallam Tayta Dios qayachkan. Hinallam Tayta Dios nichkan, wawallay, wanakuy huchaykimanta. Sichu runakuna wanakunqa huchanmanta, Tayta Diosmi uyarinqa hinaspa pampachanqa. Sichu mana munanqakuchu, manam pampachanqachu. Gloria a Jesús. Chaymi nirqa, ñuqam kawsani. Mana munanichu runakuna huchanpi wañunanpaq. Aswanmi kutirimunanta munani ñuqapa ñanniyman. Imanasqataq Tayta Dios nirqa kutirimunanta? Chay llaqta riqsirqam. Qampas riqsirqanki Tayta Diosta. Kutirimuy allinman. Kutirimuy, kutirimuy. Qullqiqa manam salvasunkichu. Wasiyki, qullqiyki, carroyki, imapas apu kasqayki manam salvasunkichu. Cristollam salvasunki. Tayta Dios nimin kutirimuy, kutirimuy. Imaynataq wañunki huchaykipi? Llaqtallay nispam Tayta Dios qayakamun. Kuyawanchikmi Tayta Dios, ñañaykuna. Aleluya. Imaynataq kay runakuna mana wanakuyta munanchu. Chay mana wanakusqanrayku runakuna chayanqa. Maymanmi chayanqa? Rupaq lamar quchaman. Apóstol Pablo nirqa kaynata. Kichaykuychik capítulo 2. Aleluya. Romanos capítulo 2, verso 4, 5. Icha Diospa hatun hatun kuyakuynintawan pacienciantachu wischupakunki? Imatam wischupakunku runakuna? Hatu hatun kuyakuyninta. Imapitaq Tayta Dios demuestrawanchik hatu hatun kuyakuynin kasqanta? Cristunchikta quykuwarqanchik paypi salvakunapaq, payta hayakunapaq. Ñam pasarunña Semana Santa, chaypi llapallan runakuna yachachkan imarayku Cristo wañurqa, qamrayku ñuqarayku kuyawaspanchik. Chaymi apóstol Pablo Roma llaqtaman, maypitaq Roma kachkan? Wak Italia lawpi. Hinalla kachkan chay Roma. Roma imapim chay Romapi kachkan? Papa, cardenalkuna, chay makin muchachikuqkuna. Kayna umanta kumuykunku. Umanta kumuykunku. Tayta Diospa qayllanpi umanchikta kumuykunanchik. Tayta Diospa qayllanpi ñuqanchik, aleluya, qunqurikunanchik. Mana runapa qayllanpichu, Tayta Diosllamanmi huchanchiktapas willananchik. Paymi limpiawasun. Pay sapallanmi. Apóstol Pablo nirqa chaynatamiki, imanasqam qam wischupakunki? Tayta Diospa kuyakuyninta, kayna hatun kuyakuyninta, imanasqam wischupakunki? Aleluya. Manachu qam yachanki huchaykimanta wanakuspayki payman kutiriyta manachu yachanki? Pero mana chay rumi sunqu kasqaykimanta, mana wanakuy munasqaykimanta kikillaykipaq qam ninmi, aleluya, ichaqa rumi sunqu kaspayki hinaspa mana wanakuyta munaspaykim juicio punchawpi castigasqa kanaykipaq Diospa piñakuyninta kikillayki huñukuchkanki. Chay punchawpim chiqap kaqman hina juzganta Dios qawachisunki. Qawachinqa rumi sunqukunata. Chaymi ñuqanchik cuidakunanchik sunqunchikta. Cuidakuy sunquykita, ñañallay, turallay. Ama qam, aleluya, sichu qamta chiqnikusunki wawayki, mamayki, amiguyki, amigayki, pipas chiqnikusunki, hina dejay chayta. Ñawpaqman riy, ñawpaqman riy, Tayta Diosta qatikuy, paywan puriy, ñañaykuna, turaykuna. Imanasunmá mana kuyawaptinchik, ñawpaqmanmi rinanchik. Pitan kasukusun? Tayta mamanchikta pitan kasukusun? Diosninchiktan kasukunanchik. Payqa allinmanmi apawanchik. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chay runakunaqa kikillanmi condenakunku. Kikillanku mana wanakuyta munaspa. Chaymi mana qam ninaykichu, Tayta Diosmi ñuqata chiqniwan, paymi mana salvawanchu, paymi mana kuyawanchu. Tayta Diosqa kuyasunki. Qammi mana munankichu. Qammi mana ni qam nichkanki. Maytaq Dios? Mana kanchu iñiyniyki. Diosqa laduykipi kachkan. Diosqa qawachkasunki. Diosqa suyachkan huchaykimanta wanakunaykita. Payman kachun gloria. Aleluya. Gloria runakuna chiqapuni ñañaykuna munankuchu salvacionta. Mana munankuchu. Wakinkunaya, pero ñuqanchik munanchik. Qampas munachkanki asuykamuy Cristoman. Mastaraq asuykuy, mañakuy Cristonchikta. Hinaspayki qam valiente kay. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi Marcos capítulo 1, verso 14, 15, willakuchkan Juanmanta, Juan el Bautista. Aleluya, Juanta cárcel, cárcel, carcelaruptinkum Galilea lawman Jesús rirqa. Diospa munaychakuyninta allin noticiata kaykunata willakustin. Tiempom chayaramunña Diospa munaychakuyninkuna ichparimunña, ichparamunña. Huchaykichikmanta wanakuspaykichikyá Diosmanta allin noticiata chaskikuychik. Qaway ima sumaqtam pay rimapayarqa. Chayaramunñam. Yachanchik ñuqanchikpas chayaramunña. Kaylluninchikpa salvacionnin chayaramun ñuqanchikman. Chaymi ñuqanchik chaskinanchik kay palabrata hinaspanchik huchanchikmanta wanakuspa kay qillqata chaskikuspa ñawpaqman rinanchik. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi runakuna condenakun kikillan. Amén. Mana munaspa. Munankuchu, munanichu nin. Chaymi qam yuyarinki. Tayta Diosqa invitasuranki. Huchaykimanta wanakunaykipaq, payman asuykunaykipaq, pero qam mana munarankichu. Mana munarankichu. Chaymi Cristonchik ñañaykuna purichkasqas Jerusalenpi. Huk muhuman siqaykusqa, siqayrusqa muhuman. Chaypi tiyaykuspa Jerusalén llaqtata qhawasqa. Imanasqataq Jerusalén llaqta? Chay Jerusalenmi Abrahampa, Isaacpa, Jacobpa miraynin. Paypa ayllun karqa. Imaynam llaqta masiyki qampa aylluykimiki llaqta masiyki. Amin, qam predicanki mana munanqakuchu. Chaysi pay muhuman sayaykuspa nirqa, Jerusalén, Jerusalén, imaykama ñuqa munarqani, imaynam huk wallpa chiwsinkunata apaykun, amin, chay rapranman hinaspa chaypi cuidaykun. Imaynam ñuqa munarqani, imaynam ñuqa munani, pero qamkuna mana munarqankichikchu. Qamkuna mana chaskiwarqankichikchu. Paykuna mana chaskirqachu. Reyninta, Diosninta. Aleluya. Pero hinallam kay palabra predicasqa kachkan. Runakuna salvakunanpaq. Salvakuy qam. Salvakuy qam ñañallay, turallay. Aleluya. Quizás kachkan huchayki. Aleluya. Aleluya. Chaymi nin, aleluya, Romanos capítulo 8, verso 1. Ima ninmi? Chaynaqa kachkan aykam Cristo Jesuswan hukllaña kaqkunaqa manañam condenacionman yaykunqachu. Nitaqmi condenasqachu kanku paykunaqa. Paykunaqa manaña aychaman hinaña kawsaspankum aswanqa espirituman hinaña paykuna kawsachkanku. Manam kanchu paykunapaq condenación. Haykam Cristowan kachkanchik? Cristowan kaqkunaqa manam kanñachu condenación. Manam kanñachu chaykuna. Chaymi ñuqanchik cuidakunanchik. Aleluya, vidanchikta Tayta Diosman apananchik. Vidanchikqa musuqmi ñañaykuna. Ñam chaskirukunchikña Cristonchikta. Ñam ñuqanchikqa ñawpaqmanña richkanchik. Huchanchikta saqirunchik qipaman. Hinaspam ñawpaqman richkanchik. Apóstol Pablo tukurusunña, amén. Colosenses capítulo 2, verso 8. Chaynaqa cuidakuychikyá, amaya engañakuychikchu. Yachayniykumanta rimaqkunawanqa hinaspa yanqakunalla rimaqkunawanqa ama engañachikuychikchu. Paykunaqa runakunapa costumbrinman hinallam kawsanku. Kay pachapi atiykuqkunallam hinaspapas hinaspas hapispampas kachkanku, mana paykunaqa Cristoman hinachu kawsanku. Ama qamkuna engañachikuychikchu. Piwan? Yachayninkumanta rimaqkunawan. Pikum yachayninmanta? Son enseñanzas, filosofías, quechuapi, castellanopi, filosofías. Chayqa yanqam. Cristopi aswan iñiy. Paykunaqa imaynam costumbren, costumbren, costumbren hinallam purinku. Kay tiempopi hinallam munasqanman hina purinku, pero manam purinkuchu Cristo munasqanman hina. Ninmi apóstol Pablo ñañaykuna, qawaychik, ama engañachikuychikchu. Imaynam qam purichkanki, ama engañakuychu kikiyki. Amén. Leyispayki, llutanta leyichkanki, runakuna, ciencia, arinmi ciencia. Amén, pero hawananchikmi, chay ciencia kachkanchu, Tayta Diospa nisqanman hina icha manachu. Kaymi ciencia. Amén. Kaymi ciencia. Leesun Bibliata. Kasukusun ñañaykuna. Ñawpaqman risun. Kusikusun Tayta Dioswan. Tayta Diospa llaqtanqa kusisqam kawsan. Sayariykuy ñañallay, turallay. Kawsa salvochu kanki chiqap kay Diosninchikpa nisqanwan. Icha runakunapa tradición nisqanwanchu. Maymanmi apanqa chay tradición. Maymanmi apanqa ñañay. Sichu Tayta Dios rimapayaykusunki ñawpaqman hamuy. Makichaykita uqarispayki sichu Tayta Dios rimapayaykusunki. Sunquykipi ninki taytay. Qam yachanki imayna ñuqa ruwasqayta. Ñuqa qillqasqa kachkani. Libruykipi sutiypas kachkan. Taytay yanapaway. Papallay yachachiway mastara. Salvom kayta munani. O releve yakima vayase. Salvom kayta munani taytay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya, hamuy vidayman taytay. Hamuy vidayman papallay. Hanman kachun gloria, hanman kachun alabanza. Gloria, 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 aleluya. Gloria, alabay Tayta Diosta chaskikuy Cristota. Mana ñuqa munanichu condenacionman yaykuyta. Taytay ñuqam fiel kasaq kunanmanta. Ñuqam taytay maskasqayki, taytay. Maskasqayki. Yanapaway, taytay. Libertaway, papallay. Aleluya, aleluya. Aleluya. Ñuqa descuidoman yaykuchkani. Pampachaykuway. Cristiano kachkaspaypas llutanman yaykuchkani. Yanapaway, taytay. Yanapaway, Diosllay. Niy qampas chaypi. Yanapaway, papallay. Yaykuyta munanichu condenacionman. Kanmi condenación eterna, wiñaypaqmi wañuy kan. Ama chayman yaykuychu. Iñikuy. Iñikuy, cree. Ama niychu mana munanichu. Ama kaychu chay raza ñakasqa raza, raza maldita nisqan. Chaymantam Cristo urquyta munasunki, musuq kawsayman apasunaykipaq. Tayta yanapaway niy. Ama confiakuychu qullqiykipi, wasiykipi. Aleluya. Cartonniykipi. Profesionalmi kani. Qullqisapam kani, chayqa manam salvasunkichu. Cristom salvasunki. Jesucristo sapallanmi, ninmi Tayta Dios. Aleluya, aleluya, wanakuy chaypi. Oh Jesús, qamllam Taytay, manam kanchu. Manam kanchu pipas, manam kanchu. Aleluya, Taytallay. Taytay, haykatam kuyayki. Taytay, haykatam kuyayki. Taytay, haykatam kuyayki. Taytay, haykatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Mana qanwan papallay, aleluya. Imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Mana qanwanqa Taytallay, imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa papallay, imaynaraq kayman. Imaynaraq kayman. Ba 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 ba. Iralabaya simerebeke. Wañurullaymanmi. Gracias Taytaymi. Gracias Diosllay, gracias. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Hamuy sunquyman ni. Hamuy sunquyman Espíritu Santo. Chuya Espíritu hamuy. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta, llapa millay vidayta Taytay cambiaway. Hamuy vidayman, hamuy vidayman Taytay. Kuyaykim ni, munakuykim Taytay, kuyakuykim Diosllay. Gracias kachun qamman, Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Gracias ni Taytanchikta. Chay redes sociales ukupipas ni Taytallay gracias. An confiakusaqchu Taytay. Aleluya kay pachapi purisqaymanta. Makiykipi ñuqa kayta munani papallay. Qamman kachun gloria, alabanza. Qamman kachun gloria. Aleluya, aleluya. Haykam amén ninkichik ñañaykuna. Taqllakuychik Tayta Dios ninchikman. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya, amén. Gloria a Jesús. Kunan ya despediykukusunchik. Amén. Gloria a Jesús. Ñañaykuna turaykuna, el que tiene este papel tiene que traer rápido. Imaynata chay paseakunkichik. Tienen que traer porque hay que saludar a nuestros hermanos. Amén. Nuestro ñañanchik Cyril, amén. Tayta Dios aminchachun. Narciso Valderrama, Tayta Dios aminchasunki. Cusco Laumanta, amén. Cusco Laumanta, Gabino Cartani, Joseph Ospitia, Albert Andaga, Tayta Dios aminchachun, María Cruz, Carlitos Yagual, amén. Juan Márquez, Tayta Dios aminchasunki, Betsabe Bernal, Santosa Rufina, Roberto Vargas, Selki, Espinosa, Delfina Cáceres, Saturnina Ledesma, Tayta Dios aminchachun, ñañanchik Saturnina. Gracias, amén. Saludo ikichikmanta, Arrebando Jara, Tomás Caballero, Elmer Rivera. Tayta Dios aminchachun, Elmer Rivera, amén. Amén. Kachkan petición. Haykataq petición niyki kachkan. Nicanor, ninmi ñuqa munani huktawan kutiyta. Quiero mi restauración. Santos Arevalo, familiaypaq. Mana iñiyniyku kanchu. Icha qampapas mana kanchu iñiyniyki makiykiman uqari, makiykita uqarikuy. Niy papay, taytay. Gracias qillqaykita uyarini, taytay. Iñiyta quway mastaraq. Taytay, salvay almayta. Aleluya, restauray vidayta, taytay. Mañakuyki Nicanorpaq, Santos Arévalo, aleluya, Saturnina Leves, llapallanpaq, taytay. Hayakamu kay saludukunapa chimuaqniykupaqpas llapanpaq. Saminchay, taytay. Saminchay, papay. Kay llaqtaykitapas saminchay. Aylluykunatapas saminchay, papallay. Salvay, papay, salvay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Wischuy llapa supay, llapa llulla, llapa mana iñiyniyuq runakunata chay saqrata wischuy. Taytay, amina kaspayki qam kutimunkiñam. Manapas kutimuptiykipas wañuspaykupas, taytay. Chuyam wañuyta munaniku, taytay. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Aleluya. Despedikusun kunanja, amén. Gloria al nombre del Señor. Despedikusun.